Dis, monsieur Lego, pourquoi t'es là? Je suis là parce que tu as voulu expérimenter ce qu'était la dualité. Je suis là parce que tu as voulu vivre par ta propre volonté. Je suis là parce que tu as voulu connaître ta véritable identité. Et je suis là parce que tu as voulu mettre en œuvre ta co-créativité. Je suis là pour être celui qui te fera découvrir ta fraternité. Je suis là pour être celui qui sera ton mal-aimé et je suis là pour être le miroir déformant de ton être-té. Je suis là pour être celui qui se fera le cube-té. Je suis là, semblant inamovible. Je suis là, semblant terrible. Je suis là, pourtant fébrile et je suis là, pourtant facile. Tu me crois invincible, tu me crois indestructible, tu me crois indicible, tu me crois, tu me crois, tu me crois. Alors oui, mon frère, mon ami, je te le dis. Je ne suis rien que tu puisses vaincre, car en fait, je ne suis qu'une illusion projetée par ton esprit, et je ne suis qu'un imposteur virtuel te permettant d'expérimenter une réalité qui n'existe pas. Je ne suis qu'une projection temporaire qui te fait croire que j'existe. Je ne suis qu'un reflet de ton être-té, une image faussée de ce que tu es vraiment. Je ne suis qu'un reflet de ta séparation d'avec l'un. Je ne suis que ta propre création en action dans ton esprit. Alors, oui mon frère, mon ami, je te le dis, je ne suis que ta propre intelligence à te berner toi-même. Je ne suis qu'un pantin virtuel faisant tout pour te faire souffrir. Et je ne suis qu'un acteur qui joue un rôle créé à ta mesure ou des mesures. Je ne suis qu'un fantôme dans l'espace d'une dimension falsifiée. Je ne suis que celui qui te permet d'exploiter la dualité et je ne suis que celui qui te permet de découvrir ce que tu n'es pas. Alors, oui mon frère, mon ami, je te le dis. En croyant en moi, tu te voiles la face de ta divinité. En croyant en moi, tu penses être vivant alors que tu es mort. En croyant en moi, tu crois vivre selon tes voies. En croyant en moi, tu sembles être réel. En croyant en moi, tu baignes dans l'illusion totale. Et en croyant en moi, tu crois avoir une âme et une personnalité. Alors en fait, oui mon ami, mon frère, je te le dis, tu n'es rien de tout cela. Alors arrête, arrête de te battre contre moi. Car tu n'es pas ton corps, mais seulement un locataire temporaire. Tu n'es pas ton cerveau, car il n'est qu'une banale antenne. Tu n'es pas cette intelligence que tu as toujours cru avoir et qui semble penser par elle-même. Tu n'es pas ce que tu penses être. Tout ça, c'est du flan. Tu n'es pas. C'est aussi simple que cela. Alors oui, mon frère, mon ami, je te le dis, tu es beaucoup plus que tout ça, que toute cette limitation. Tu es autrement plus érudit et plein de sagesse que tu ne le penses. Tu es d'une grandeur d'âme à faire pâlir tous les égaux du monde réuni. Tu es d'une telle magnificence que tu n'oses te regarder en face toi-même. Tu es si plein d'unité que tu es venu vivre la séparation par défi. Tu es si lumineux que tu es venu expérimenter le sombre et la noirceur. Alors oui, mon frère, mon ami, je te le dis, nous sommes un comme chaque doigt de la main. Nous semblons multiples alors que nous sommes l'un en mouvement. Nous croyons en la séparation comme nous croyons à la mort et nous acceptons la vieillesse comme nous acceptons la réincarnation. Nous pensons disposer du libre arbitre et donc de liberté. Nous enseignons que nous sommes le fruit d'un hasard évolutif. Alors oui. Mon frère, mon ami, je te le dis, tu ne pourras ascensionner que lorsque tu cesseras de m'alimenter. Tu pourras ascensionner que lorsque tu abandonneras l'idée d'elle-même. Tu pourras ascensionner que lorsque tu cesseras de te battre. Tu pourras ascensionner que lorsque tu auras accepté le jeu de la dualité. Et tu ne pourras ascensionner que lorsque tu vivras ton féminin masculin. Tu ne pourras ascensionner que lorsque tu te foutras de tout ça. Alors, oui, mon frère, mon ami, je te l'ai dit, l'ascension ne dépend pas de ta volonté, elle ne dépend pas de ta spiritualité, elle ne dépend pas de ton troisième œil branché.
L'ascension ne dépend pas de tes origines divines ou stellaires. Elle ne dépend pas de ce que tu penses de toi. L'ascension ne dépend pas de ta spiritualité et même de ta religiosité. Alors oui, mon frère, mon ami, je te le dis, l'ascension, c'est une histoire d'abandon de soi. L'ascension, c'est une histoire d'intention du cœur. L'ascension, c'est une histoire de lâcher prise mentale. L'ascension, c'est une histoire de confiance en soi sincère. L'ascension, c'est une histoire d'humilité et de simplicité. L'ascension, c'est une histoire d'intégrité et d'unité. Alors, oui mon frère, mon ami, je te le dis, arrête. Arrête de courir comme un malade parce que tu penses que tu l'es. Arrête de courir après des idéaux façonnés par tes manques. Arrête de courir après ce bonheur présumé de l'être-té. Arrête de courir. Arrête de courir après ces solutions miracles. Arrête de courir ailleurs que dans l'ici et le maintenant. Arrête de courir à l'extérieur car il n'y a nulle part où aller. Oui. Mon frère, mon ami, je te le dis, le paradis est déjà là. Le paradis est déjà en toi. Le paradis t'attend depuis si longtemps. Le paradis, c'est ici et maintenant. Le paradis se vit au présent. Le paradis, eh bien, le paradis se vit tout simplement. Alors oui, mon frère, mon ami, je te le dis en toute sincérité, cesse de te plaindre de ce monde que tu as créé. Cesse de décrier les choses auxquelles tu as participé. Cesse de pleurer sur les malheurs. Ou plutôt sur tes malheurs que tu les as appelés. Cesse de regarder ton prochain comme un terroriste présumé. Cesse de projeter tes peurs et tes manques. Cesse de vouloir convaincre ou te convaincre de ta vérité. Oui, alors mon frère, mon ami, je te le dis, la voie que tu empruntes est tienne. La voie qui te fait trébucher est tienne. La voie qui te fait souffrir est tienne. La voie que tu empruntes est ta création. La voie que tu clames est tienne. Et la voie que tu blâmes est aussi la tienne. Alors bien sûr, oui, mon frère, mon ami, je te le dis, tu es le co-créateur de ton propre destin, tu es le co-créateur de tes propres insuffisances, tu es le co-créateur de tes propres malheurs, mais tu es le co-créateur de tes propres misères, tu es aussi le co-créateur de tes propres problèmes, et surtout tu es le co-créateur de ta propre réalité. Alors, en toute franchise, oui, mon ami, mon frère, je te le dis, moi, l'ego, je suis missionné pour te faire prendre conscience. Moi, l'ego, je suis là pour t'aider dans ton illusion de la séparation. Moi, l'ego, je suis ton ami fidèle, ton frère, ta crasse. Moi, l'ego, je suis la sangsue qui te collera à la peau. Moi, l'ego, je suis celui qui te permettra de retrouver ton chemin. Et moi, l'ego, je suis missionné pour te faire libérer de ta propre prison. Alors, n'oublie pas, car oui, oui, mon frère, mon ami, je te le dis, aime-toi autant et aussi fort que tu peux. Aime-toi avec douceur et compassion. Aime-toi avec ferveur et abandon. Aime-toi avec candeur et stupéfaction. Aime-toi de toute ton âme, de toute ta vibration. Aime-toi indéfectiblement et inconditionnellement. Ainsi, mon frère, mon ami, je te le dis, tu découvriras l'amour de ton prochain et du lointain et de tout ce qui est. Tu découvriras qu'avec eux, tu pourras faire la paix et faire un. Tu découvriras qu'ils sont en recherche d'amour, tout comme toi, et tu découvriras aussi que ce ne sont que leurs peurs qu'ils projettent dehors. Tu découvriras alors que l'amour véritable n'accepte aucune rancœur. Tu découvriras que la vie n'est que
partage joie et bonheur. Alors oui, oui, mon frère, mon ami, je te le dis, tu seras. Quand tu auras abandonné toute idée de progrès, tu seras. Quand tu vivras selon les voies de la paix intérieure, et tu seras. Quand tu accepteras ce qui, comme étant une de tes créations, tu seras. Quand tu embrasseras pleinement l'instant présent, tu seras. Quand tu baigneras le monde d'être ici présent en cette vie, tu seras. Quand tu écouleras ton cœur indéfectiblement. Oui, mon frère, mon ami, je te le dis, je t'aime. Je t'aime pour ce que tu es et non pas pour ce que tu seras ou pourrais être. Je t'aime pour ce que tu es et non pour ce que tu penses ou penses savoir. Je t'aime pour ce que tu es et non pour ce que tu parais ou voudrais être. Je t'aime pour ce que tu es et non pour l'aide que tu me donnes. Je t'aime pour ce que tu es et non pour ton amour envers moi que tu prodigues. Je t'aime pour ce que tu es et non pour la capacité à remplir mes manques. Oui, oui mon frère, mon ami, je te le dis en vérité, notre ego est notre fardeau, tout étant notre rédempteur, notre ego est notre sauveur à travers sa propre crucifixion. Notre ego est la porte vers le retour à l'unité. Et si on lui demande de se tirer, notre ego est la dernière étape avant l'ascension. Notre ego est là tant que nous croirons en lui et en ses promesses fumeuses. Notre ego est bien aussi notre examen de sortie du bac à sable. Alors oui, et oui mon frère, mon ami, je te le dis sincèrement, faisons confiance à notre cœur, à notre fameuse petite voix. Faisons confiance à nos intuitions et à nos ressentis. Faisons confiance à celui et à ceux qui sont derrière. Faisons aussi confiance à l'intelligence cosmique et universelle. Faisons confiance à la sagesse qui nous habite, car elle est éternelle. Faisons confiance à l'amour qui remplit nos soutes tous les jours. Alors, pour conclure, mon ami, mon frère, je te le dis, nous sommes sur le chemin du retour à nous-mêmes. Nous sommes sur le chemin où l'entrain mène son train. Nous sommes sur le chemin de l'unification des diversités. Nous sommes sur le chemin des retrouvailles dans l'unité. Et nous sommes sur le chemin, enfin, d'une nouvelle humanité. Nous sommes sur le chemin de l'un qui a toujours été. Dis, monsieur Lego, pourquoi t'es là?